Aku bikin slime BT21 yuk. Slime-nya aku bagiin per kotak-kotak gitu guys. Terus aku warnain satu-satu. Pertama warna biru, terus pink. Next kita warnain warna kuning. Warna kuning ini buat varian Cimi guys. BT21 ini banyak banget guys warnanya. Nah ini warna merah buat Tata. Dan ini warna ungu buat Mang guys. Jujur aku paling seneng kalau misalnya ngewarnain warna ungu. Karena warnanya kayak unicorn gitu. Cantik banget kan guys. Udah selesai ngewarnain, ayo kita krenyes-krenyes slime guys. Jadi keinget guys, dulu aku sering banget krenyes-krenyes slime di Instagram. Oh ya guys, by the way, BT21 ini teksturnya silky pudding. Dia mirip tofu slime tapi lebih kenyal. Wanginya wangi anggur guys. Dia juga glossy banget. Anjrot jadi. Sekian guys, bye-bye.